Maajoq'e chik taajultikamanq li k'aru xk'ulmank ut ink'a' chik tnaq sa' eech'ool chan li k'aru xek'ul. B'ar wank li na'ajej a'an? B'ar wank li na'ajej naxye aawe li Qawa' Yos? B'ar wank li na'ajej naxye we li Qaawa'? Ma toj yo xkawresinkil li Yos anaqwan? Ink'a', ak yaalo'jenaq li na'ajej, ak ruujenaq li na'ajej. Ruujenaq chikan xna'aj li winq, ruujenaq chikan xna'aj li ixq, li b'arwan xkawresi rib' sa' li ruuchich'och'. A'an a'an li Ak' Jerusalén, li Ak' Jerusalén yo xyeeb'al qe li Biblia, a'an li wank rik'in li Yos, a'an sa' li choxa. A'an a'an xna'aj li winq, a'an a'an xna'aj li ixq, wi li winq, wi li kristiaan, Wi li teelom xkawresi rib' sa' xb'een ruuchich'och', aran taawanq sa' li ak'il na'ajej, sa' li calles de oro, mar de cristal, aran wankeb' li santo, aran wankeb' li kolb'ileb', aran a'an li santil na'ajej. A'an chan li ak' choxa ut li ak' ruuchich'och' chan, ut maajoq'e chik taak'ulmanq chan li k'aru chan Xk'ulman chan chi sa' sa' li na'ajej a'an chan. Ab'i chi us. Ab'i naxye chi jo'ka'in, Saho'qex ut chiwanq xnimal sahil sa' eech'ool chi junelik, xb'aan naq li k'aru tinyoob'tesi, ok we xyoob'tesinkil jun ak' Jerusalén, Nujenaqaq chi sahil ch'oolejil, numtajenaq li sahil ch'oolejil, numtajenaqeb' li sahil xch'ooleb' li te'wanq aran, chan raatin li Yos, ex was wiitz'in. Laa'at anaqwan k'aru nakarahi sa' xb'een ruuchich'och'? K'aru nakarahi anaqwan naq wankat sa' xb'een ruuchich'och'? Ut eb' li te'wanq aran, chan. K'ajo' xsahil te'wanq, te'wanq chi numtajenaqeb' sahil sa' xch'ool, chan raatin li Qaawa' Yos. Ab'i chi us, laa'in tsaho'q linch'ool rik'in Jerusalén ut lintenamit, texink'e xnimal sahil li waanm, chan ink'a' chik taa'ab'iiq aran li yaab'ak chi moko li q'oqonk, ink'a' chik taa. Ink'a' chik te'kamq eb' aran li k'uula'al li toje' xe'yo'laak chi moko te'q'ajq te'suq'iiq chik li cheekel winq. Xwas wiitz'in. Aran chan raatin li Qwa Yos. Li te'wanq sa' na'ajej a'an chan k'ajo'qeb' xsahil sa' xch'ool. Aran ink'a' chik wanq li yaab'ak, chan ink'a' Twanq chi k'a ink'a' chi twanq li rahil ch'oolej, chan li Yos. Te'wanq chi nujenaqaqeb' sahil sa' xch'ool, chan li te'wanq aran, chan ink'a' chik te'kamq, ink'a' chik te'xk'ul rahilal, maak'a' chik yaab'ak, maak'a' chik q'oqon. Rik'in li Qawa' Yos. Sa' ruuchich'och' b'arwi' wanko arin, arin yooko xyalb'al qaq'e. Arin yooko xk'ulb'al rahilal. Arin nokooyaab'ak. Arin nokootz'eqtaanaak. Arin naqak'ul rahilal. Arun, arin naqak'ul yajel. Arin naqataw isa. Arin naqataw neb'a'il. Pero rik'in li Qawa' Dios aran maak'a' chik. Usta sa' laayu'am sa' ruuchich'och' anaqwan, usta laa'at anaqwan nakatyaab'ak, usta laa'at anaqwan nakataw itza, usta laa'at anaqwan nakataw ch'a'ajkilal, usta anaqwan yookat chi yaab'ak rajlal hoonal ink'a' chi nakakuy, pero rik'in li Dios k'ojob' laach'ool. K'ojob' aach'ool, na', k'ojob' aach'ool, awa'. Qayalaq qaq'e. Wi nakayal qaq'e, wi nakayal aaq'e, sa' laapaab'aal, aayal ta k'aru laapaab'aal jo' ninye junelik, wi nakayal aaq'e sa' laapaab'aal, wi yookat xk'ulb'al rahilal sa' jun kutan li Yos tatk'ul rik'in. Sa' jun kutan li Qaawa' tixk'ojob' aach'ool. Usta sa' ruuchich'och' a'in nakatyaab'ak, usta sa' ruuchich'och' a'in yookat chi lub'k, yookat chi tawaak, pero rik'in li Qawa' Dios aran maak'a' chik li rahilal, maak'a' chik li yajel. Maak'a' chik li kamk chan raatin li Yos moko chankin ta laa'in. Nujenaqaqeb' chi sahilal chan xch'ooleb' li te'wanq aran. Ani put naq taaye? Aniheb' b'i li te'wanq aran? Aniheb' li te'wanq chi saheb' sa' xch'ool? Laa'at, laa'in, laa'o, wi naqakuy li rahilal, wi naqakuy li tz'eqtaanaak, wi naqakuy li majewaak, kuy wa li ch'a'ajkilal, kuy wa li neb'a'il, kuy wa chixjunil, k'ojob' aach'ool xk'ulb'al. Pero sa' jun kutan li Qaawa' tixk'ojob' aach'ool. Arin sa' ruchich'och' jo' ninye, naqataw li sa, naqataw li ra. Naqataw yaab'ak. Li qayu'am sa' xb'een ruchich'och' numtajenaq li najk'ul. Li qayu'am sa' xb'een ruchich'och' numtajenaq li naxtaw li naxk'ul, naxk'ul rahilal, naxk'ul sahilal. Pero ab'anan sa' jun kutan li Qaawa' tixye. Sa' jun kutan li Qaawa' taak'ulunk xokb'al lix tenamit. Sa' jun kutan li Qaawa' taachalq chaq xokb'al lix tenamit wi yookat xkuyb'al rahilal. Wi yookat xyalb'al aaq'e naq xol'elq li Qaawa', laa'at li taak'ojob'aaq aach'ool ut laa'at tatxik sa' li na'ajej. Oxinye aawe mare wankat sa' rahilal. Mare k'a nakawil li sa sa' ruchich'och'. Mare k'a nakaweek'a xsahil aach'ool. Pero k'ojob' aach'ool ana', k'ojob' aach'ool awa'. Sa' jun kutan too'elq sa' ruchich'och' a'in moko qana'aj ta a'in laa'o yal nume'k yooko. Laa'o moko yal moko qajom ta moko qachalik ta sa' na'ajej a'in. Wank b'an jun li qana'aj rik'in li Dios. Aran xawab'i, xawab'i chi us moko chankin ta laa'in. Xawab'i naq aran twanq li sahil ch'oolejil, chan. Aran sa' li na'ajej a'an, chan, ink'a' chik taa'ab'iiq li yaab'ak, chan, chi moko li q'oqonk, chan. B'ar anaqwan yookat chi yaab'ak, ink'a' chik nakakuy li rahilal, ink'a' chik nakakuy li tz'eqtaanaak, ink'a' chik nakakuy li hob'e'k, li kaq'aliik. B'ar yookat chi yot'e'k, yookat chi yaab'ak chiru li Yos, pero ab'anan, Sa' jun kutan rik'in li Qaawa'. Mare xnumta li ch'a'ajkilal, mare xnumta li k'a'aq re ru sa' laa junkab'al ink'a' chik nakakuy, pero ab'anan li Kristo naraj. Wan jun laa na'aj, wan jun laa na'aj ana', wan jun laa na'aj awa'. Pero ab'anan xb'een wa tinye aawe mach'ina laa ch'ool. Wi wan ta li nakataw, wi wan ta li nakak'ul, kuy. Nakanaw naq sa' jun kutan taawanq jun aana'aj chaab'il. Mare ayi' ink'a' nakatyal chaab'il ochoch, mare nakatyaab'ak, maak'a' wank we, mare chankat. Maajun intz'aqal ochoch, mare chan laach'ool, mare an nakatyaab'ak wi', mare an narahok wi' aach'ool. Pero chinaq sa' aach'ool naq laatz'aqal ochoch sa' ruuchich'och' moko anaq ta chi junajwa. Mare nakarahi ru li tz'akeb' rochoch, mare nakarahi ru li chaab'ileb' rochoch, pero tinye aawe, maaraho' aach'ool rik'in a'an. Toj jo'nimal ajwi' wan aachaab'il ochoch, moko aran ta tatkanaaq chi junajwa, wan b'an jun li qana'aj rik'in li Dios. Wan jun qana'aj rik'in li Qaawa'. Mare nakatyot'e'. Ink'a' chik taawanq, ink'a' chik te'kamq aran li k'uula'al toje' xe'yo'la, chi moko te'q'ajq te'sutq'iiq li cheekel winq. Xwas wib'. Chan raatin li Dios. Yaal moko ink'a' ta tookamq, tookamq ayi' sa' xb'een a ruchich'och'. A'b'anan sa' jun kutan li qaam moko tkamq ta.